les cathédrales. Mais gloire aux cathédrales, pleines d'ombre et de feu, de silence et de râle, avec leurs forêts d'énormes piliers, et leur peuple de saints, moines et chevaliers. Ce sont des cités au-dessus des villes, que gardent seulement les sons irréguliers de l'aumône, au fond des sébilles, sous leurs porches hospitaliers. Humblement agenouillés, comme leurs sœurs des champs dans les herbes mouillées, sous le clocher d'ardoise ou le dôme d'étain, où les angélus clairs teintent dans le matin, les églises et les chapelles, des couvents, tout au loin vers elles, mêlent un rire allègre au rire amer des vents, en joyeuse vassale. Mais elle, dans les cieux traversés des vautours, comme au cœur d'une ruche, aux cages de leur tour, c'est un bourdonnement de guêpes colossal. Voyez dans le nuage blanc qui traverse là-haut des solitudes bleues, par-dessus les balcons d'où l'on voit les banlieues. Voyez monter la flèche au coq étincelant, qui, toute frémissante et toujours plus fluette, défiant parfois les regards trop lents, à droite au ciel se perdre, ainsi que l'alouette. Ceux-là qui dressèrent la tour, avec ses 4 rangs d'ouïes, qui versent la rumeur des cloches éblouies, ceux qui firent la porte avec les saints autour, ceux qui bâtirent la muraille, ceux qui surployaient les bras des arcs boutants, dont la solidité se raille, des gifles de l'éclair et des griffes du temps. Tous ceux dont les doigts ciselèrent les grands portails du temple, et ceux qui révélèrent les traits mystérieux du Christ et des élus, que le siècle va voir et qu'il ne comprend plus. Ceux qui semèrent de fleurs vives le vitrail tout en flammes au cadre des ogives, ces royaux ouvriers, ces divins sculpteurs, qui suspendaient au ciel l'abside solennelle, dont les ciseaux pieux criaient dans les hauteurs, n'ont point gravé leur nom sur la pierre éternelle. Vous les avez couverts, poudre des parchemins. Vous seuls les savez, vierges aux longues mains. Vous, dont le Jésus rit dans leur barcelonnette, artistes d'autrefois, où vous reposez-vous? Ce qu'elle tombe, où l'on prie à genoux. Et vous, main qui tendit les nerfs des colonnettes. Et vous, doigts qui semiez, de sainte le portail où nichent les ramiers. Et qui, dans les rayons dont le soleil l'arrose, chaque jour encore faites s'éveiller la rosace, immortelle rose, que nul vent ne vient effeuiller. Ô cathédrale d'or, demeure des miracles, et des soleils de gloire échevelés autour, des tabernacles de l'amour. Vous qui retentissez toujours de ces oracles, vaisseaux délicieux qui voguez vers le jour, vous qui sacrez les rois, grandes et nobles dames, qui réchauffez les cœurs et recueillez les âmes sous votre vêtement fait en forme de croix. Vous qui voyez, ô souveraine, levez-le vos genoux, corps baissés toi. Vous dont les cloches sont, fiers de leur marraine, comme un bijou sonore à l'oreille des reines. Vous dont les beaux pieds sont de marbre pur. Vous dont les voiles sont d'azur. Vous dont la couronne est d'étoiles. Sous vos habits de fête ou vos robes de deuil, vous êtes belles sans orgueil. Vous montez sans orgueil vos marches en spirale, qui conduisent au bord du ciel, aux magnifiques cathédrales, chaumières de Jésus, Bethléem éternel. Si longue qu'un brouillard léger toujours les voile, si douce que la lampe y ressemble à l'étoile, les nefs au silence amis, dans l'air sombre des soirs, dans les bancs endormis, comptent les longs soupirs dont tremble un écho chaste, et voit les larmes d'or où l'âme se répand, sous l'œil d'un Christ qui semble, en son calvaire vaste, un grand oiseau blessé dont l'aile là se pend. Ah, bienheureux le cœur qui, dans les sanctuaires, près des cierges fleuris qu'allument les prières, souvent, dans l'encens bleu, vers le Seigneur monta, et qui, dans les parfums mystiques, écouta
ce que disent les croix, les clous et les suaires, et ce que dit la paix du confessionnal, oreille de l'amour que l'homme connaît mal. Avec sa grille étroite et son ombre sévère, ô sage, qui parliez autour du Parthénon, le confessionnal, c'est la maison de verre, à qui Socrate rêve et qui manque à Zénon. Grande ombre du Styx, me répondrez-vous? Non. Ce que disent les cathédrales, soit qu'un baptême y jase au bord des eaux lustrales, soit qu'au peuple, autour d'un cercueil, un orgue aux ondes sépulcrales, y verse un vin funèbre et l'ivresse du deuil, soit que la foule autour des tables s'y presse au repas délectable, soit qu'un prêtre vêtu de blanc m'y rayonne au fond de sa chaise, soit que la chair y tonne, soit qu'elle se taise, heureux le cœur qui l'écoute en tremblant. Heureux celui qui vous écoute, vague frémissement des ailes sous la voûte, comme une clé qui luit dans un trousseau vermeil, quand un rayon plus rouge au doigt d'or du soleil éclôt la porte obscure au seuil de chaque église, quand le vitrail palpite au vol de l'or grise, quand le parvis plein d'ombre éteint toutes ses voix. Ô cathédrale, je vous vois, semblable au navire émergeant de l'eau brune, et vos clochetons fins sont des mâts sous la lune. D'invisibles riz sont largués, une vigie est sur la une, car immobile, vous vaguez, car c'est en vous que je vois l'arche, qui, sur l'ordre de Dieu, vers Dieu s'est mise en marche. La race de Noé gronde encore dans vos flancs, vous êtes le vaisseau des immortels élans, et vous bravez tous les désastres. Car le maître est celui qui gouverne les astres, le pilote, celui qui marche sur les eaux. Laissez autour de vous pousser aux noirs oiseaux leur croassement de sinistre augure. Allez, vous êtes la figure vivante de l'humanité, et la voile du Christ à l'immense envergure mène au port de l'éternité.